konifelenite, laukau ʻaki e kolope. Teke langi ia ʻa e laione, hau ʻo felenite. Lupe ena mo e lou ʻōlive, kei ʻutaki pē. Laione, toka ʻoku ne puke, ka ʻamo he ofo, tuku ʻa mei ono ʻaho. Kalauni hono fakafeʻao, kei ʻulualo. Tonga siʻeta moto, tuku fonua ʻi Pouono. Langi mamaʻo mei ono ʻaho, kae malu siʻeta nofo. Lupe ena mo e lou ʻōlive, kei ʻutaki pē. Laione, Tonga ʻoku ne puke. ʻOtua na ʻofa ʻa Tonga talu mei muʻa. Tuku fua ʻa e ʻuluaki fā, kei holoi touna. Potu felenite, laukau ʻaki he kolope. Teke langi ia ʻa e laione, hau ʻo felenite. Lupe ena mo e lou ʻōlive, kei ʻutaki pē. Laione, Tonga ʻoku ne puke, ka ʻamo he ofo, tuku ʻa mei ono ʻaho. Kalauni hono fakafeʻao, kei ʻulualo. Tonga siʻeta moto, tuku fonua ʻi Pouono. Langi mamaʻo mei ono ʻaho, kae malu siʻeta nofo. Lupe ena mo e lou ʻōlive, kei ʻutaki pē. Laione, Tonga ʻoku ne puke. Ko e kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei he ope, ka ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai hoʻomou polokalama ko ia Ke Tonga Pē ʻa Tonga. Pea ko e kole ke u fakamalumalu atu he ngaahi haʻa kotoa pē ʻoku faʻa fakatapua, pehē ki he kau taki lotu kotoa pē, pea mo e Tonga, pehē ki he sola, pea mo e vūlangi kotoa pē, ʻoku aʻu atu kiate kimoutolu ʻa e polokalama ko ia ʻo e hoʻatā ni, pe ko e efiafi ni, ʻi ʻAmelika Lahi, ko e Tonga Pē ʻa Tonga, ʻa ia ʻoku ʻi heni ai pea mo Douglas Fatani ke ma fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku ʻikai ke sola ha taha ʻiate kimoutolu ki he polokalama ko eni Ke Tonga Pē ʻa Tonga, ʻa ia naʻa ma ʻosi fakahoko atu pē polokalama ko eni ʻi he konga kimui e taʻu kuo ʻosi. Pea ma kiʻi mālōlō mai ai, pea ko eni kuo ma toe foki mai, pea mo Douglas Fatani ke fakahoko atu e polokalama ko eni kiate kimoutolu. Fakatauange pē kāinga kuo ongo lelei atu ʻetau polokalama ki ʻapi na, kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻosi loto ni, talitali lelei kimoutolu ki heʻetau polokalama, pea pehē kiate kimoutolu te mou toki fanongoa ʻa e polokalama ko eni ʻamui ange. ʻOku ou fiefia foki ke talitali lelei ʻa Douglas Fatani ʻoku mai heni ke ma fakahoko atu e polokalama ko eni pea mei California. ʻOku fakafiefia ʻaupito Taki ʻa e faingamālie ko eni ke lava ke ta toe feilongoaki ai ke fakahoko e polokalama ko eni, pea ʻoku ou ʻiloʻi pē naʻa ke lolotonga femoʻuekina koe ʻi he ngāue pea mo e ngaahi fatongia kehekehe ʻoku ke fakahoko hena, ka ko e ʻuhinga ko e ui ko eni ʻoku fakahoko he kau sponsor pea mei ʻAmelika Lahi ke fakahoko e polokalama ko eni ke ta toe foki mai ʻo fakahoko e polokalama ko eni, pea ʻoku fakamālō atu ko e ʻuhinga ko hoʻo tali lelei ʻa e ui ko ia, kiate koe ke foki mai ke fakahoko ʻa e polokalama ki Tonga, pea Tonga ke hoko atu ʻa e polokalama ko eni, pea ʻoku fai ai mo e fakamālō ki he kulupu ko eni, pe ko e kalapu ko eni, ʻoku nau fakahoko ʻa e sponsor ko eni, naʻa nau fakahoko ʻi he taʻu kuo ʻosi, pea ʻoku nau toe fakahoko pē ʻa e sponsor ko eni ʻi he taʻu ni. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou alanima ʻo fakahoko ʻa hono sponsor ʻa e polokalama ko eni ki Tonga pea Tonga, ke lava ke tau ʻinasi kotoa ai. Talitali lelei koe Takelesi ki he ʻaho ni, pea ʻoku fēfē hake ʻa ʻAmelika na? Fēfē hake fatongia pea mo e fāmili pea mei hena ʻe Taki? Fakaʻofoʻofa pē meʻa kotoa Solo. Ko ia. ʻOku fakamālō pē ko e toe ui mai ko ē, naʻa ku ʻuluaki tā mai foki kau sponsor, pea talaange nautolu ko ē ke tukuange au ke u foki ʻo ngāue. Ngā ko e taʻu ʻe ua ko eni kuo hili naʻe ʻikai ke full function e ngāue mo e pisinisi, naʻe lahi ange mole ko e ʻuhinga, naʻe ko e mole lahi ʻaʻaku he ngāue ko eni. Ka naʻe sai pē ko e feilaulau, pea naʻe lava lelei feilaulau, pea naʻe ʻikai ke fakahahanu ia ai Solo, ka ko e sio ʻoku toe lahi e kavenga ʻoku tuʻu mai, pea naʻa ku fakakaukau ko e taʻu ni ʻe lele flow pē ia, ʻe lele pē polokalama ia, pe ko fē pē ha feituʻu, mo ha tuliki, pea tufitufi, pea ʻikai ke te ʻave ki ha lēvolo, ke te hangē ko e ʻaho ni, ki houa ʻe ua pē pea u tuli mai naʻa ku traffic, ko e ʻuhinga ke, ko e kamata lelei ʻeta polokalama, pea ʻikai ngata ai ke, ko e foʻi polokalama mahuʻinga ni, toe foki mai ko eni, ka ke tangutu fakalelei hifo, ʻo ʻai fakalelei e polokalama. ʻUhinga ko e ʻaho ngāue mole ia, pe ko e feilaulau ia ʻoku fai ko ia. Ko ia. ʻAi, pakupaku. ʻE kehe ka ko e taʻu ʻe ua ko e Solo, ko ʻene kamata pē polokalama, ʻaho polokalama ko e ke te fakangāue ia. Pea ka lolotonga pē ngāue ia ʻoku fihia ʻatamai, ha meʻa fiemaʻu ʻatamai ia, mo ha foʻi ʻīsiu fiemaʻu. Pau ke te liʻaki ngāue, ko te haʻu kita ia ʻo kumi foʻi ʻīsiu ko ia, mo kumi ha kakai ʻoku nau ʻilo ki ai. ʻUhinga ko e lēvolo naʻe fiemaʻu ke ʻi ai e polokalama. Pea ko e taimi ni naʻe lava e fili Fale Alea mo e meʻa kotoa. Ko e vale pē tā ko e sponsor ko tā, mo te mo hohaʻa mo toka te fafisi e ki tatau pē fili ia. Ko ia. Ki tukuange au ke ngāue, vale kuna toe tā mai pē ʻo kole, ka ʻoku ʻilo ko e kau tangata faingataʻa eni ka au e anga mau feohi. ʻOku pau tau, okay, tau ʻalu pē ka tau kiʻi fakahili uike pē, ka tukuange pē ke ngāue e uike ni, pea ka haʻu ka leke mahino e tūkunga ko e fili siʻi mo e meʻa pea tau toki sio ki ai. Moʻoni lahi ʻaupito. Moʻoni lahi ʻaupito, ʻe Takelesi, ʻoku moʻoni ʻaupito hoʻo fakatalanoa, ko e mahino pē foki ia ki he taha kotoa, ko e nofo ʻi muli ni, ʻoku paʻanga pē meʻa kotoa, pea ʻoku mahuʻinga, ʻuluaki mahuʻinga ʻaupito e ngāue mo e fatongia fakahoko. Kae kehe ʻoku fakamālō atu pē he lava ke ta toe foki mai ʻo fakahoko ʻa e fiemaʻu ko eni pea mo e kole ko eni fakahoko he kau sponsor, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai ʻa e niʻihi he kau sponsor ʻoku nau nofo ʻo vakai ki he ngaahi tuʻunga fakapolitikale ʻoku hoko ʻi Tonga. Pea ʻoku nau fakakaukau ai ko e taimi totonu eni ke hoko mai, ka ʻoku hangē ko hoʻo fakamatala, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ke fakahili uike e polokalama, ko e ʻuhinga ke maʻu pē ha taimi ke fai e polokalama, pea maʻu mo ha kiʻi taimi ke ngāue. ʻI he tuʻu foki he ʻaho ni ʻe Taki, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku ke ʻosi meaʻi pē ʻe koe ia e ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻa e tuʻunga fakapolitikale ʻi Tonga. Ka ʻoku ou kole ke ta kiʻi kamata mai muʻa ko e ʻuhinga ʻi he fakakaukau ko ia. Ki Tonga pē ʻa Tonga, ka ko e fakakaukau ko eni, ko e ngaahi fakaanga ko ē ʻoku fakahoko ki he ngaahi polokalama lotu ʻaukai ko ia ʻa e puleʻanga naʻe faʻa fakahoko he puleʻanga kuo hili, ʻa ia ʻoku aʻu mai eni ki he puleʻanga foʻou he taimi ni, ʻoku hangē ʻoku fasi tanunu e ngaahi palopalema ne hoko mai, ko e hā hoʻo vakai ki ai ʻi heʻene tuʻu ko ē he ʻaho ni? Ko e meʻa mahuʻinga Solo, hangē ko ʻeku talaange he kau sponsor. ʻOku ʻi loto he fuʻu letiō ko ena fuʻu kau poto, fuʻu kau palōfesa, kau filōsefa, fuʻu kau mataʻitohi. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā ha toe meʻa ʻe ʻoatu ʻoku nau ʻosi lea hake meʻa kotoa, ē? Ko ia, ko ia. Ka pili mai pē nau tau ko taku. Mahalo nau tau mai leva. Haʻu pē he ʻoku ʻi ai pē taimi mau fiemaʻu ke mau fanongo mautolu ka ko e. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku ou ʻilo, ʻoku ou fakaʻamu pē au ke, ko e ʻuhinga ke unu mai au mei he faʻahi ʻe taha e kulupu e fāmili Tuʻu, ʻoku ʻi heni e kau tama he fāmili ko ē Patoa. Ka kia au Solo, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u kamata, ʻoku ʻikai ke u ʻi heni au ko e fakafofongaʻi Tuʻu. Mālie. ʻIkai ke u ʻi heni au. ʻOku ʻi ai e brain ia ʻoku ou toʻo holo ʻe au Solo, pea ko e brain ia ko ia ʻoku ʻikai ke u lea, ʻoku ʻikai ke u lea ki ai ʻe au, pea ʻoku ʻikai ke u loto ke hanga he politikale ʻo uesia e brain ko ia. Ko e identity moʻoni ia ʻoku. Ko ia. Ka ʻoku tui pē ʻikai ke u fakahā he taimi ni ʻe toki ʻi ai atu ʻamui ange pea te u toki fakahā e identity totonu ko ia. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ange kia au ke represent ʻo toe mahuʻinga ange ia ʻi ha faʻahi pe ko ha kulupu. Ko ia. Ka te u pehē pē ko e ʻuhinga, pea kuo pau leva ke u fakamatala ʻi he laine ʻoku totonu mo moʻoni taʻefilifilimānako. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ou heni ai, ko e fakaʻamu ke u toʻo e brand ko ia, ʻo e faʻahi ko ia, ko e ʻuhinga, ʻoku mahuʻinga ange kia au ke tau fokotuʻu e melino. Ko ia. Fonua, pea mahuʻinga ange ke tau tanumaki ha meʻa ke maʻu e melino he loto ʻo Tonga. Ko ia. Hangē ko e ngaahi fakaangaʻaki ka ta foki ki he fehuʻi, ʻoku ou ʻilo naʻa ku ʻosi announce pē ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi fehuʻi, mou ʻohake kia Solo ke fehuʻi, ngaahi ʻoku ʻikai ke u lava lau ʻoku. Ke fakatokangaʻi ʻoku ou ʻasi mai ko eni, ʻasi mai matasioʻata. Maʻu lelei he DMV ʻa e kovi ʻeku mata, pea nau fekau ke u pau ke u tui matasioʻata. Ko ia. Kae kehe Solo, te u foki kia au, ko e ʻū fehuʻi pē eni ia naʻe ʻosi haʻu ki muʻa pea te u toe tali tatau pē ʻe au. Ko ia. Ko e tau lotu mo e ʻaukai naʻe ʻikai ke tau, ʻa ia ko e ngaahi fakaanga lahi foki ki ko e hā, ko e ola nai eni e lotu mo e ʻaukai. Tautautefito ki he tangataʻeiki palēmia mālōlō kuo ne tō ki tuʻa. Manatuʻi e taimi ko ē naʻe fai ko ē run ki he palēmia, naʻe teke faifekau ia ki he, ʻo teke au ia. ʻUhinga ʻoku sai ai mautolu ʻo tuʻu pē ko ha faʻahi fakapolitiki. Ko ia. Ē? ʻOku ʻi ai taimi ʻe niʻihi te ma kehekehe fakapolitiki pē mo e faifekau. ʻOku ʻi ai pē ngaahi, ko e meʻa ko ē ki he tuku fakaholo, fekauʻaki mo e fonua, mo e tuʻi, mo e meʻa, ko e meʻa ʻoku mau taha ai. Ko e ngaahi tui fakapolitiki, he taimi te mau kehekehe pē mautolu ko e front line ʻe tuʻu ka mau melino, ko e beyond, ko e meʻa ko e melino. Kae kehe ko e fakakaukau ko ē ki he lotu mo e ʻaukai, ko e lotu mo e ʻaukai ko eni ia kia au ʻoku ou fiefia pē au ia ai. He naʻe ʻikai ke tau lotu tautolu mo ʻaukai kia Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Naʻe ʻikai ke tau lotu ʻaukai tautolu kia Poasi Tei. Ko e kakai ko eni ʻoku halaia. Ē? Pe ko Tatafu Moeaki. Naʻa tau lotu ʻaukai tautolu ki he PATOA, mo e taʻe-PATOA, mo e tū, mo e taʻetū, mo e kātoa e fonua ki he lelei, ka tautautefito ko ʻetau lotu ʻaukai ki he lelei e fonua. Ko ʻetau lotua tautolu ki he ʻOtua pea ko ʻene tali. Te u fakatātā nounou eni ʻuhinga ko e taimi, ʻuhinga ke lahi pē meʻa ʻoku ta lava kava. Ko ia. Ko e kau taki ko ē homau siasi, ʻoku mau sōliti he Republika. ʻOku nau lotu ʻaukai e kau palōfita mo e meʻa he fili ʻa e palesiteni kotoa pē. Ke fili, pea ʻe nau ke fai ʻenau ngaahi fili. Ka ʻoku ʻikai ke tali maʻu pē lotu ʻaukai ʻemau kau palōfita, kau ʻaposetolo. Ka ʻoku nau ʻomai pē ʻa e pōpoaki ʻofa ko eni ki he kāingalotu. Ke mau kātaki pē, pe ko e hā pē meʻa ʻoku tali ki ai e lotu, pea mau fai ʻaki pē ia. Fili ko ē naʻe toki ʻosi. Naʻa nau fili kotoa ia Trump, haʻu mo e ngaahi lotu mo e ʻaukai, ʻikai ke tali. Tō ʻa Trump. Ko e fakaʻamu ke ʻomai pē eni, pea ʻoku ou sio leva ko e kakai tatau pē eni homau fungavaka, ʻoku mau toe fakaangaʻi e lotu ʻaukai ko ē ʻa Tonga. Ē? Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakaʻamu ki ai, ʻoku ʻi ai e kiʻi veesi folofola ʻoku ou fai lahi ngāueʻaki. Ko e Lea Fakatātā vahe 5, mahalo. He vakai ʻoku mamaʻo mei langi ki māmani, pea ʻoku pehē mamaʻo ʻa ʻene ngaahi hala, mei heʻetau ngaahi hala, mo ʻetau ngaahi mahalo. Ko e meʻa lelei ʻetau lotu pea tau tukuange ki he ʻOtua ke fai hono finangalo. Ko ia ʻoku ne ʻiloʻi lelei ʻa e sai taha. ʻOku ʻikai ke ʻosi ʻetau fetakai atu eni. Ko e lotu mo e ʻaukai, ko e meʻa ʻoku lelei. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ke tau pau ko e meʻa ʻe taha. ʻOua te tau fakaangaʻi ha ngāue fakafolofola, ko e ngāue ko e faʻahinga lotu pehē. ʻOua te tau manako ke fakaangaʻi e faʻahinga meʻa ko ia. He ko ʻetau lotu mo e ʻaukai, ko ʻetau ui ia ki he ʻOtua ke ʻomai hono mālohi ke tataki ʻaki e fonua. Ka ko e ola ʻi he lotu mo e ʻaukai, ko e ola ia. Tau tukuange ke fai hono finangalo. Ko e ʻOtua tonu ē naʻe lotu he kolosi ke hā, ke toʻo ipu. Ko e ʻOtua tonu ʻa Sīsū Kalaisi naʻe lotu he funga kolosi ke toʻo ipu. Naʻa ne kei tukuange pē ke fai finangalo ʻene Tamai. Naʻe ʻikai toʻo ipu konā ia. Naʻa ne inu e ipu konā. Ko ia. Ko e mahalo ʻoku ou tui pē ʻoku lava ke tali atu ai Solo tafa ko ia. Moʻoni lahi ʻaupito, ʻe Taki, ko e taha ia e ngaahi tefitoʻi ʻulungaanga ʻoku tau piki taha kotoa ki ai ʻa e kakai Tonga, pea ʻoku ou tui ʻoku siʻisiʻi, pea ʻoku hahamolofia ki ai ha taha ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga feohiʻanga fakalotu ʻoku kau ki ai. pe ko ha faʻahinga lotu fakakalisitiane ʻoku kau ki ai. Pea ʻoku ou tui ko e taimi ʻoku tau talanoa ai ki he lotu, ko e taha ia e ngaahi meʻa pelepelengesi ʻoku tau feinga he taimi lahi ke tau fakalalalā ʻa e talanoa ki ai pea mo hono ʻomai ko ia ki he ngaahi meʻa fakapolitikale. Pea ʻoku mahino ʻaupito ʻa e konga ko ē ʻoku ke fakatalanoa ki ai, fekauʻaki mo lotu ʻaukai, ʻoku ʻikai pē foki, ʻoku fai foki fakatātaki ʻoku faʻa talamai he kakai. ʻOku ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia ʻe kovi ai e lotu, pe ko e lotu, pe ko e hā e founga ʻoku fai ʻaki e lotu, pe ko e lotu pehē, pe ko e lotu pehē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻe kovi ai, ko e lotu kotoa pē ki he ʻOtua moʻui. ʻOku ʻikai pē foki, ko e tafaʻaki foki ʻe taha ʻoku nau hanga ʻo fakaangaʻi, talamai he tafaʻaki ʻe taha, ʻoku sai pē lotu ʻaukai ia, ʻoku ʻikai ke nau tokanga nautolu ki he lotu ʻaukai, ko e meʻa lelei ke fai. Ko e konga pē naʻa nau fakaangaʻi kinautolu he tafaʻaki ko ia, ko e pehē ko hono ngāueʻaki e tukuhau ki hono kātoangaʻi e ngaahi lotu, pe ko e hā e faʻahinga ʻuhinga ko ia, ka ʻoku ou tui ko e tafaʻaki ia ʻoku fai ai hono fakaangaʻi, ka ko e hangē ko hoʻo talanoa, ʻoku mahuʻinga ia he meʻa ʻoku ke fakamatala mai. Kapau ko e ola eni e lotu ʻaukai. Pea, that's it, ko e meʻa. Let be it, ko e ola ia ʻoku haʻu. Pea kapau ʻikai ko e ola ia, ʻikai ko e ola, ko e ʻuhinga kae tuku pē lotu ʻaukai ke tuʻu pē ʻo haohaoa pē ʻiate ia pē. Kimuʻa ke u hoko atu ʻe Taki, ʻoku mahuʻinga ia he konga naʻa ke ʻomai, fekauʻaki mo hoʻo identity. Naʻa ke talamai foki ʻoku ke fiemaʻu, ʻikai te ke fakafofongaʻi ʻa e tū, ka ʻoku ʻi ai e identity ʻoku ke loto ke fakafofongaʻi ko e melino. ʻA ia, ʻoku ʻeke atu au kimuʻa ke ta hoko atu. ʻA ia ko hoʻo ʻuhinga ʻoku sai pē e tū ia ka ko e identity foʻou eni ʻoku ke loto ke taki ki ai e tokanga e kakai ʻi he polokalama ke Tonga pē ʻa Tonga, fekauʻaki pea mo e melino. ʻA ia, ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko ia. Ko e identity. Ko ia. Ka ko e fatongia ko eni ʻoku ou fai, ʻoku ou loto maʻu pē ke ʻoua te ne hanga deteriorate, pe te ne hanga tuku hifo ʻa e ʻīmisi ʻo e siasi ʻoku ou kau ki ai. ʻAki haku fakamatala loi, ʻaki haku kapekape, ʻaki haku ʻuhinga ia ʻoku mahuʻinga ange ia, ka ko e meʻa ʻoku maʻu he, ko e siasi ko eni ʻoku nau poupouʻi kakato ʻa e puleʻanga fakatuʻi. Ko ia. ʻI heʻemau tokāteline, pea mo ʻemau tefitoʻi tui. Ka ko e ʻuhinga pē ʻoku ou piki ai he tū, he ʻoku align pē tū ia mo ia. Ka naʻe ʻuluaki muʻomuʻa pē moʻui ʻaʻaku he siasi neongo naʻe lahi ange taʻu. Hoko ko e tangata maumau fuakava. Ka ko e meʻa ʻoku ou loto ke u fakaʻamu he taimi ʻoku fai polokalama pehē ni ai, ke ʻoua naʻa hanga he ngaahi vā fakapolitikia, mo e ngaahi vā ʻo ne hanga tanumia, mo tanumaki, ʻa e ngaahi fakahinohino, mo e ngaahi tuʻutuʻuni, ʻoku ou ʻanitaʻi he siasi ko eni, ʻoku identity ia. Ngā ko e identity ia ka ʻoku ʻuhinga ko e identity mahuʻinga taha ia ki he moʻui ia. Mālie ʻaupito. Moʻoni ʻaupito pea ʻoku mahino ʻaupito kiate au ʻa e fakamatala ʻoku ke ʻomai. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahino lelei pē ki he kau fanongo ia. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻa e konga ko eni mo e laine ko eni ʻoku ke fononga ai, ʻa eni ko ē ʻoku ke hanga ʻo fakahā mai. Ko e tuʻunga foki he ʻaho ni ʻe Taki ʻoku ou ʻiloʻi pē ko e meʻa mahuʻinga foki ia ʻi heʻetau fononga, he taimi ʻoku tau nofo ai he ngaahi fonua muli. ʻOku hanga he kakai ʻe niʻihi ʻo leipolo ʻa kitautolu he ngaahi meʻa kehekehe. Ko e tama hā ē, ko e tama tū ē, ko e tama patoa ē, ko e tama hā ē. Ka ko e ʻuhinga, ka taimi ko ē ʻoku tau nofo fakalūkufua ai, ʻoku tau feinga tautolu ke ʻai hotau identity ko e Tonga tautolu. Ka ko e ʻuhinga ko e ʻaho ni ko e polokalama ko eni ʻoku ke hanga fakahā mai ʻi hoʻo Tonga ko e melino, ʻuhinga ko e tui ʻoku ke kau ki ai, ko e identity ia ʻoku ke loto ke tuku ʻi he polokalama. Pea ʻoku ou tui ʻoku mātuʻaki māʻolunga ʻaupito mo mahuʻinga ʻa e fakakaukau ko ia. Ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Tonga he taimi ni ʻe Douglas. Ko e hopo ko eni kuo fakahoko, toko fitu, moʻua e toko fā, kae hao e toko tolu. Ko e ʻuhinga ko ē moʻua, ko e ʻuhinga ko e tauteaʻi he toko fā, kae hao e toko tolu. Pea kuo aʻu mai eni ki he ngaahi tuʻunga ko eni kuo aʻu mai ki ai he ʻaho ni. Ka ʻoku ou kole he taimi ko ē naʻe hoko ai ko e ngaahi meʻa ko eni, fakapolitikale ko eni ʻi Tonga, ko e hā e anga hoʻo vakai ki he ʻotu hopo ko eni kuo hoko, ʻa eni ʻoku tau lolotonga tau lele mai ko eni. ʻOku ke fanongo ki he kiʻi sauni. ʻIo. Ko ena ʻoku mate. Ko ena ʻoku mate. ʻIo. Ko ia. Ko e ʻuhinga ki he ngaahi hopo, Solo, ē? Ko ia, ngaahi hopo ko eni lolotonga hoko, ko e hanga ʻo vakai ki ai. Kau, Solo, ko e ʻoku ʻeko ʻoku mau sai eni. Ko ia. He ko e taha ʻe fiefia lahi taha e ʻū hopo ko eni ka ko au he kau tangata ngāue fakapolitikale ko eni kuo hoko. Naʻe ʻikai ke u tokanga au ki he ola ko eni ko ē ʻa e hopo, ko hai ʻoku tonuhia, ko hai ʻoku halaia. Ko ia. Ko e foʻi movie ko eni ko ē naʻe fai he PATOA, fiefia lahi ʻaʻaku ai, Solo. Ko ia. Kapau ʻe taki homo manatu ki heʻetau ʻosi kimuʻa pea fai e fili, Solo. Naʻa ku kau au he hohaʻa ko ē ki he palēmia ke fakasiʻisiʻi e konituleki hono ʻave ki he Five Star, ko e ʻuhinga ko e ivi fakapaʻanga ʻo e PATOA. Ē? Ko ia. Naʻa ku ʻi ai mo e tohi kia nautolu ke kiʻi, pea naʻe ʻasi naʻe ola lelei naʻe tukutuku hifo. Toʻo mei heʻenau fanga kiʻi konituleki lahi ʻo fakasiʻisiʻi hifo ʻenau. Pea ko e meʻa ko ē naʻa ku toe hohaʻa lahi taha ai, ko e manatuʻi lele ʻenau koniteina, lele ʻenau hā ko eni. ʻEnau tunameni, lele mo ʻenau fanga kiʻi falekoloa, wholesale. Naʻa nau fuʻu ivi mālohi ʻaupito fakapaʻanga. Kapau ʻe fiemaʻu ha meʻa ke tuku hifo, ʻoku kau e ivi fakapaʻanga ia he meʻa ʻoku tonu ke kukuʻi ke tuku hifo mo ia. Ko e foʻi laka hala eni e PATOA, ka foko fai e fuʻu ʻotu fakaʻilo ko eni. Kapau naʻa ke fakatokangaʻi e taimi ko ē naʻe lele ai ko ē meʻa naʻa ku polokalama he ʻaho ki he ʻaho, ʻo hanga leva ʻo pulu mai, manatuʻi naʻe ʻi ai e niʻihi naʻa nau fai fakaʻilo ko Tilila. Pea u ʻinuolo ki ai, naʻe ʻikai ke u tokanga au pe ʻe fakaʻilo moʻua Tilila pe ʻikai mo e tupe. Ko e meʻa ko ē naʻa ku fiemaʻu ʻe au ke shut down ke ʻoua naʻa toe fai ʻenau tokoni ki Tonga kimuʻa he fili. And it was work, pea naʻe ngāue. He naʻa nau hanga ʻo publicity, he ʻoku live he ʻaho kotoa, ko ʻeku lele hala, ko ʻeku live mai. ʻO ka tuku mai mo e hingoa e tama FBI ko ē ʻoku ngāue ki he keisi. Ko hai ʻoku fie ʻilo ki he meʻa, fetuʻutaki ki he FBI. Naʻe ilifia e kakai, ko e feituʻu ko ia ko e uohonga ia ʻo e fuʻu kakai ʻoku nau sponsor. Pea naʻe back off, ʻoku tā ki he kakai pē, kakai sponsor tangi. Ko e, mou tā ki he tama FBI. ʻA ia naʻa nau back off. Pea naʻe shut down, naʻe lava leva shut down. Ka ke ʻiloʻi Solo, taimi ko eni ʻoku fai e foʻi hopo ko eni, ko hono tāpuni ʻosi ia. Ko e lelei ko eni ko ē ʻa e fai fakaʻilo ko eni, neongo ʻoku ʻikai ke tau loto ki he ola e hopo. Ka ko e for the long run mo e kahaʻu, ko hono tāpuni pē ʻe he PATOA ʻenau ivi, hangē ko eni. Kapau te nau toe tonu leva ke fakamāʻopoʻopo ʻa e lao ko ia ʻo e fili. ʻOua fakataʻeʻaongaʻi. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau ʻalu pē kia mautolu kau, mau kau frontline ʻoku nau loto ke fakataʻeʻaongaʻi ʻaupito e kiʻi foʻi lao laku, ʻoua. Toe kiʻi fakamāʻopoʻopo e foʻi lao, pea ʻoku sai hono fokotuʻu e foʻi lao, ke pukepuke hifo ʻaki e PATOA. ʻOku tatau mo tolu, ʻoku ʻi ai e fuʻu kau PATOA fefeka ia heni, nau mālohi fakapaʻanga, ʻoku ou ʻilo lelei ʻa nautolu, ʻoku nau ngāue pē nautolu ia ke sponsor fakapaʻanga e PATOA. Mau maheni lelei. Nau ivi paʻanga lahi ʻaupito pē mo nautolu ia. Ka ʻoku ou sai, ko e meʻa ʻoku ou fie konga, ʻoku ou ʻikai ko e pehē ni ia, ʻoku ou fakamatala ko eni, ʻoku ou fanongo talanoa, ʻoku ou sio tonu pē ni ʻaku ʻenau sponsor fakapaʻanga ʻoku fai ki he PATOA. Pea, ko e meʻa naʻa ku feinga ko ē ke publicity, ʻa hono ngāue FBI, naʻe aʻu raid e FBI e fale ko ē PATOA. Ka ko e taimi ko e foʻi hoko ko e foʻi meʻa ko eni ʻoku ou ongoʻi ʻoku mole stress ko ia meia au, ke u toe fakakaukauʻi ʻa e totongi. He ko e tuʻu ko e taimi ni hoko foʻi fakaʻilo ko eni ʻe ʻā Tonga kotoa. ʻĀ tama kotoa pē tuʻu fehangahangai mo e PATOA ke siofi. Ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku ou kole ki he puleʻanga. Fakamāʻopoʻopo e lao pea toe kiʻi fakafonufonu atu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻatau meʻa ki he fakapaati. Ka ʻai ko e fakakulupu. Ka ʻoku ʻi ai ha faʻahinga kakai ʻoku nau kemipeini fakakulupu. ʻOatu ha tokoni mei muli ko ha koniteina, ko ha fale koloa, ko e vaka, ko e hā. Tānaki e fakamole fakakātoa ko ia ʻo hili ʻi he funga paʻanga kemipeini ko e kau fakafofonga ko ia. Ko hono shutdown pē eni he PATOA nautolu. Ko ia. Ko e konga lahi ia ʻoku ou fiefia he fai fakaʻilo ko eni. Ke lava pē, ke ʻoua te tau, he ko e foʻi mālohinga e patuana ʻe ua. Ko e fakapaʻanga, mo e fakamaama fakaʻatamai. Pea ko e ʻuhinga ia, pea ko e tuʻu ko e taimi ni, hanga pē pea patoa sa tau ne nau tokoni fakaepaʻanga. Ko e tuʻu ʻikai ke tafaʻaki ko ē ʻa e fakamaama ko ē kakai, te nau fepaki ko e meʻa ia ʻa e kau frontline ʻa e pū, ko e patopato mo nautolu tafaʻaki ko ia, pe ko hai ʻe tui ki ai e kakai. Ka ʻoku ou tui Solo, ko e anga ia ʻeku fakakaukau ko e hopo, ko e hopo, ʻoku ta tuku lave taki he konga ko e stay, ka ko e fiefia ia ʻaku ko e kau ki he hopo, ʻoku ʻikai ke u toe, naʻe fuʻu ʻilonga pē ʻeku fesa ko e he taʻu kuo ʻosi mo e ko haʻa ki he ivi fakapaʻanga kātoa. Naʻe ʻilonga pē naʻe ʻilo he taha kotoa mo e ngāue naʻe fai ko eni ke shutdown ʻenau ʻalu fakapaʻanga. ʻI ofi ko e fili, ʻikai ke toe lava hanau toe tokoni. He naʻe mei ai pē ola kehe ia kapau naʻe kei lava pē ʻenau tokoni fakapaʻanga. Naʻe mei ai pē mo e tūkunga kehe ia naʻe ʻi ai. Naʻe mei ki ai mahalo naʻa nau mei hiki hake mei he toko tolu ki loto, ʻo hiki hake ʻo toko nima pe ono. Ka naʻe kau lelei ʻo shutdown ʻa e ivi fakapaʻanga. Ē? Ka ko e fakahala ke Solo. Ko ia. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga ʻaupito e fakatalanoa ko eni, he fakakaukau ko eni ē, Douglas. Ko e, ʻoku lahi foki hono tālangaʻi e hopo, naʻe kamata mai ʻaki e fakakaukau pehē ʻoku fakamā e fakaʻilo. Haʻu mai ki he fakakaukau ʻo pehē ko e fakaʻilo, ko e loto kovi he tō he fili Fale Alea, pea ʻoku lahi e ngaahi ʻuhinga kehekehe. Ko e ʻuhinga ko eni ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ko e taha ia ʻuhinga mahuʻinga ʻaupito kapau ʻe sio fakalelei e kakai ki ai. ʻOku ui ia ʻi muli ni ko e fair playing field, ē? Ko ʻene tuʻu ko eni ʻoku ʻalu leva ʻa e malaʻe ko ē ʻoku fai ai e vaʻinga e kau kemipeini, ke tuʻotuʻo tatau ʻa e taha masiva ʻoku hū atu ʻo kemipeini Fale Alea, mo ha taha tuʻumālie, ʻo hanga pē he lao ʻo haʻi nautolu he meʻa tatau te ke fakamole pē ʻo ngata ʻi he paʻanga ʻe 20,000, pea ʻoku ʻikai tapu ke ke ʻave he faʻahinga tufa, ko eni ʻoku tau faʻa anga ʻaki e ngaahi fili kimuʻa. ʻA ia ko e fakakaukau ʻoku ke ʻomai ke fiefia ai, ʻoku ʻikai leva ke toe lava. ʻI he ngaahi fonua muli foki ē, taku ke ʻiloʻi pē. Ko e ngaahi paati fakapolitikale, ʻoku fakapaati foki nautolu. Ka ʻoku ʻi ai ko e ngaahi kulupu ia. Tau pehē ange ko e kau Siaina, ko e kau hā. Haʻu nautolu mo ʻenau ngaahi fuʻu paʻanga, fakapaʻanga ke hū e kau tama ko ē, ke nau ō ʻo fai honau loto fakapisinisi ʻi loto ʻi he puleʻanga. Ngaahi ʻuhinga pehē. ʻA ia ʻoku ʻuhinga foki ia ʻoku mahuʻinga ai, ʻoku mahuʻingaʻia ai he fakakaukau ke ʻomai. ʻIa, ke ʻikai leva ke toe lava e ngaahi meʻa ko ia ʻi hono fai ko e fakaʻilo ko eni pea mahino leva ko e lao ʻoku ngata pea ʻoku aʻu e tuʻunga ko ia. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito e fakakaukau ʻoku ke ʻomai. Fēfē ʻa hono ʻave ko ē ʻa e hopo ki fale hopo. ʻOku pehē foki he tokolahi ia, naʻe ʻikai totonu ke fai fakaʻilo. Ka kapau foki ko e fakamaauʻanga, ko e feituʻu ia ʻoku maʻu ai e justice, ʻa e fakamaau totonu. ʻOku ko e hā anga hoʻo vakai ki ai, ʻoku tonu, ko e taimi ʻoku tau fiemaʻu ai ke ʻeke fakamaau totonu, ko e feituʻu totonu pē ke ʻave ki ai, pe naʻe ʻikai pē totonu ke fai fakaʻilo. Mahino kiate au ʻuhinga ʻoku ke fiefia ai, ʻoku fair e playing field, ka ʻoku fēfē hoʻo sio ki he tafaʻaki ko ē ʻe taha. Ko e fehuʻi foki ʻa Solo ʻoku mahuʻinga. Ko e fehuʻi ʻoku mahuʻinga ke te loto tauʻatāina. ʻOua ʻe naʻa te loto ne levei ki ha taha. Pea pē fakaʻilo ia e kau tangata. Ko e totonu ʻo e tangata Tonga ia. Ko e totonu e tangata sitiseni ke maluʻi ʻene meʻa ʻoku fakakaukau ki ai mo ʻene tui. Ko e totonu ia ʻa Siaosi Pōhiva ke ʻalu ʻo fakaʻilo. ʻIkai ke u fakaʻikaiʻi au, pea ʻikai ke u ʻai haʻaku, pea ʻikai ngata ai. Ko e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē ʻoku tau falala, ʻoku tau lotu, ʻo ange ki he ʻOtua. ʻO ange ki he ʻOtua ke ne hanga tataki, pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko, ka tau tali fiemālie. Pea ʻikai ngata ai. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga hala ia, ko au foki mo Pasitei mo Piki, ke ma tafaʻaki fakafelemea. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga hala ia Pasitei ia, ke u ʻita ai ʻo pehē ʻoku hala e fakaʻilo naʻe fai ʻe Mate, ʻe Fane. ʻAi. ʻOku ʻi ai e totonu, ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ke tau pehē tautolu, ko e totonu, ʻoku ʻi ai e totonu fakalao, totonu fakakonisitūtone ʻa e taha ke ʻalu ʻo fai fakaʻilo, tuku ange ke nau ʻalu ʻo fai fakaʻilo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano maumau ia ʻona. ʻOku ʻi ai e totonu ia, Palesiteni, ke maluʻi ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku meʻa, taimi ni, ʻoku tau sio tautolu kuo lahi ange ʻa e fefusiʻaki. Ko hai ʻoku tonu, ko hai ʻoku hala. Tonu ke tau fokotuʻutuʻu lelei pē tautolu e moʻui, ke tau sio ange tautolu ki he meʻa ʻoku fai ʻe Meino pea tau ʻai taimi lahi ʻoku tau fuʻu overreact. Hangē ni ia kuo hanga ha taha ʻo fana ha toko fiha hangē ko e meʻa ʻoku hoko ʻi ʻAmelika ni, toki mate foʻi toko 14 mo fiha pē tama ʻe taha fanaʻi kātoa nautolu ʻo mate. Ko e meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi Tonga, ko e part of life. Ko e nōmolo ia ʻo e moʻui. ʻAlu e tama ko ē ʻo fakaʻilo, ko e meʻa mahuʻinga ke hangē ko ʻeku lau, ke ʻoua te tau hanga ʻo ʻai ke toʻo ha totonu ʻa e taha. Ko e fehuʻi ko ē ʻaku, ʻoku ʻi ai ha totonu ʻa Piveni ke ne fakaʻilo ʻa Sangster? ʻIo, tuku ange ʻa Piveni ke ne fai fakaʻilo ko ʻene totonu. Ko e meʻa kimui ia pe naʻe fai pehē ʻa Piveni pe ʻikai, ko e totonu ʻio. Naʻa ku lea pē Solo, naʻa ku hanga fakatonuhiaʻi ʻa e foʻi fakaanga ʻa Piveni naʻe. ʻO he ʻikai ke tau lava tautolu ʻo tauʻi e moʻoni, ʻe tau fakahalaki ʻa e moʻoni. Ka ʻoku ʻi ai ha moʻoni ʻa Piveni, ʻoku ʻikai ke u haʻu au ke ha fakahalaki e moʻoni ʻa Piveni. Ko e haʻu pē au ke fakatonuhiaʻi e tonuhia ʻa Piveni. He ko e meʻa ʻoku totonu ʻoku fai ʻe Piveni, ko e sai ia kia Piveni, sai kia tautolu. He ʻikai ke ʻi ai ha meʻa hala ia ʻe sai kia kita. Ko e meʻa totonu kotoa pē sai kia kita. Ko e poupou au, ʻoku ʻikai pē totonu ko e tangata ko eni. Pea ko e poupou pē ke nau fakaʻilo. Ko e anga ia e moʻui. Mālie ʻaupito ʻa e fakamatala ke fakahoko, pea ʻoku ou tui ʻoku mahino lelei ʻaupito e fakakaukau ko ia, ke fiemaʻu ke u toe hū atu ai, ka u hoko atu muʻa ki he tafaʻaki ko eni ko e, mahino e fakaʻilo, fai e hopo, hala ia e toko fā ʻi he tuʻutuʻuni e fakamaau lahi, pea ko e foʻi tafaʻaki ko ia, tuʻutuʻuni leva ke void honau sea, ke toʻo honau sea, ʻi he vaʻa taimi ko ē teʻeki ai ke hanga ʻe he Fale Alea ʻo toʻo honau sea, toe ʻalu ʻa e toko fā ko eni ki he fakamaauʻanga tangi, fakamaauʻanga lahi pē, kole ke stay e tuʻutuʻuni. Ko e tafaʻaki ia ʻoku ou loto ke fai ange haʻo vakai ki ai, he ʻoku kiʻi lahi foki ʻa e ngaahi felāfoaki pea mo e talanoa ʻi he tafaʻaki ko eni, ʻi he totonu ʻa e tokotaha ko ia ke stay e tuʻutuʻuni, pe naʻe totonu ke fai e meʻa ko eni pe ʻikai, pe naʻe totonu ke tala mai pē ʻoku hala ia pea toʻo leva e sea straight away, ko e hā anga hoʻo vakai ki ai? Naʻa ku fanongoʻi kotoa e ngaahi lave ʻa e kakai kau ki he stay ko eni. ʻA e niʻihi, kau eni he ʻīsiu longo ʻa taha e fonua he taimi ni. Kau hangē ko ʻeku lau Solo, fuʻu overreact e kakai. Naʻa ku fakaʻamu au ia, ʻo ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakaʻamu ai ke lava he ta polokalama ko eni ke kiʻi calm down hifo ʻa e overreact e kakai. Pea kapau ʻe lava ke kiʻi fokotuʻu atu ha melino ki he kakai. He ko hono moʻoni ʻona Solo, ʻoku takitaha pē faʻahi ia he totonu, pea ʻoku ʻi ai pē mo e takitaha faʻahi he vaivai. He ʻikai ke u pehē ʻoku hala ha faʻahi. ʻOku ʻi ai pē moʻoni e kau fakaanga, ʻoku ʻi ai pē moʻoni e kakai ko ē. Ka ʻoku ou fakaʻamu au ia ke tau sio tautolu ki he fē faʻahi ko ē ʻoku fakapotopoto ange. Fē fili ʻoku fakapotopoto. ʻE? Naʻa tau talu e kamata e fili mo ʻai fili fakapotopoto. Talu e ʻū fakaanga ko eni teʻeki ke fanongo, ʻoku totonu ke tau toe sio ki he puleʻanga ʻaki ʻa e view, ko e government, it's another form of a business. And business, ko e first principle of business is separate the owner from the business. Ko hono ua ko e decision making. Ko e decision making ko eni ʻoku fai, is it, ko e fehuʻi, is it the wisest economically, physically, mentally, lelei taha ki he puleʻanga. Kiate au, ʻoku tonu pē, ka fakakaukau ki heni ʻe Solo. Faʻu he ʻOtua ia e life cycle ʻo e butterfly ʻo e pepe. Kamata he kiʻi egg, ʻe? ʻAlu ai ko e kiʻi puku, kiʻi kata, kiʻi pupa ko ē, pe ko e katapila, ʻalu hifo ai ko ē, ʻio, ʻalu ki he katapila. Foʻi siteisini ʻe fā ko ia, ʻalu hifo ai ki he pupa, ʻalu ai ʻo toki peki. ʻIkai ha taha ʻe toe hanu, pe toe fakaanga ki he faʻu ʻa e ʻOtua. Ki he foʻi life cycle ʻe fā ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke ʻosi fakatotolo mo e kau saienisi ia, ʻoku ʻikai ke nau toe hanu, ko ʻenau sai toe ʻilo, pea ʻoku nau ʻilo nautolu, pea ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu ki he foʻi life cycle ʻa e pepe. Ko ia. Ko e faʻu ia ʻa e ʻOtua. Ko e faʻu ʻa e tangata, he ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fokotuʻutuʻu he tangata, ʻe fiemālie ai e tangata kotoa pē. Faʻahinga tangata kotoa pē. Ko e meʻa fakafoʻituitui ia ko e tangata Tonga kotoa mo e fefineʻi Tonga. Ke ʻiate koe ʻa e melino ho loto. Ko e lelei mo e kovi ʻo e meʻa ko ia, ʻe tipeni ia mei he loto ʻoku ke faʻu ho moʻui, mo e tōʻonga moʻui fakaʻaho ʻoku ke moʻui ʻaki. Mālie. He kovi e meʻa ko ē ki he tama ko ē, ʻe sai pē ki he tama ko ē. Ka au ko e stay, pea ʻoku ʻikai ke u ʻi heni ange ʻoku ou lau Solo. ʻIkai ke u ʻi heni au ia ke u faiti ki he meʻa ʻoku tukuange atu he kau tū. ʻIkai ke u ʻi heni au ki he meʻa ke tukuange atu. Ko Pouvalu ia, manatuʻi sio te ma kehekehe pē mau mo Pouvalu, ē? Ko Pouvalu, ko au mo Pouvalu, ko e hingoa ʻemau tui mo Pouvalu, Palōfesa Pouvalu. Mautolu ko Tilila mo. Ko ia. Pea ko Pouvalu e hingoa ko ē ʻemau tui. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻi heni au ia ke u teke ha faʻahinga tafaʻaki. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakaʻamu ko ē naʻa ku loto ko ē ki ai, pea u haʻu ko ē ki heni, ke u tauhi tuʻu vā mo e kau sponsor heʻenau vili mo e ʻuhinga, ke u haʻu pē au ke fokotuʻu e melino hotau kāinga. Mālie. Ko e pē ʻe kāinga Tonga, ko hai ʻoku ʻi he fohe, he ko e faleʻi pē eni ia ʻemau palōfita kia mautolu ʻemau kakai siasi. Ko hai ʻe fili ʻo palesiteni, ne taimi ko ē naʻe teʻeki ke mahino ko ē ʻe fili ko ē ʻa Trump. Ko ia. Pea palesiteni ʻaho ni. Pea mau poupou ki ai. Aʻu ki he ʻaho ni ʻoku mau kafā he hā mo hā he palesiteni ko eni, ka ʻoku longo pē homau ngutu, ko e ʻuhinga ko e kole ʻemau palōfita ke mau poupou. Ko e meʻa tatau ʻoku ou kole kāinga Tonga. Ko ia. Ko hai ʻoku ʻi he fohe? Tau poupou. Te u tala atu eni ʻe Solo. Kapau ko Siaosi Pōhiva naʻe ʻi he fohe, te u poupou. He ko ʻene faihala ʻoku ʻi ai pē meʻa ai, ʻoku ʻi ai pē meʻa ke ne take care ai. ʻOku teʻeki ai ke ʻi ai ha, ʻoku hanga he kau fakaanga ʻo raise e, ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo ʻai pē, ko e ʻuhinga ko au naʻa ku teke kia Sovaleni ke palēmia. ʻUhinga he taimi ko ē naʻe palēmia Sovaleni, naʻe ʻalu hake hono fāmili ʻo congratulate mai ʻo fakamālō mai kau ʻi muʻa ki he peesi. Pea ko e, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia, ko e ʻuhinga pē ko ia ʻoku ʻi he fohe. ʻOku tau lotu ki he ʻOtua ke tataki kitautolu. Ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻoku ʻalu hifo he ngaahi foʻi ʻulu ʻo e kau taki ʻo e fonua. ʻIkai ke haʻu ia ha toe taha. Ko ia. Ko e toki meʻa ia ʻaʻana haʻane faihala ka ko ʻeku kole. ʻE Solo, ko ʻeku fakaʻamu au, te tau lava pē tautolu ke ʻai, ʻoua ʻe hoko e ngaahi tō kehekehe he fonua ko ha meʻa ke longoaʻa, pea havala ai e moʻui e tangata ai. Ko ia. Pea ʻoua ʻe ke hoko e ngaahi tō kehekehe meʻa ke mole e melino ha niʻihi ke nofo ha niʻihi ʻo lele hono suka mo hono toto māʻolunga. Ko ia. Tau take it easy. ʻOku ʻikai ko e ngataʻanga ʻene moʻui. Ē? ʻOku ʻikai ko e, ka ko e ʻuhinga, ʻoku hangē ko ʻetau ʻai ʻe tautolu ʻa e relationship ʻo e vā fakapolitiki, mo e vā fakahā, ʻo fuʻu ʻova ia, ʻo māʻolunga ange ia, ʻi he meʻa ʻoku hoko. He ko hono ʻuhinga ē, kapau te tau toe fehuʻi eni. Ko e lelei taha eni ki Tonga he ʻaho ni ʻa Sovaleni. ʻOku fele ʻa e kau kai lelei. Ka ko ia ʻoku ʻi ai he ʻaho ni, he ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu e lelei, ka nofo ʻa Sovaleni ko e taki, ka tau toe fanga ʻe tautolu feingaʻi ke takiʻi ʻa e puleʻanga. Moʻoni, ia. Ko ʻetau lotu ke ʻOtua, tau meʻa ʻoku fai ko e poupou. Ka kapau ʻoku ʻi ai ha faʻahinga fakafonufonu, ʻoku tonu, ko pehē, kapau ʻoku ʻi ai ha faʻahinga tō kehekehe, pea tau fai ʻi he founga ʻo e melino. Ke ne lava pē ʻo pukepuke melino. Ko e meʻa ʻoku kovi he ngaahi ʻaho ni Solo. Ko e taimi ʻoku tau fiemālie ka tuʻutuʻuni ka taki, tau tautolu ia luluʻi, ke ngalulu ai e ʻulu e kakai ke. Ko ia. Au te tau fiemālie, ko e founga. Tuku atu. Moʻoni ʻaupito ʻa e fakamatala ʻoku ke fakahoko ʻe Taki. Ko e tui mahalo ʻoku mahuʻinga mālie ʻaupito ʻa e fakakaukau ʻoku ke ʻomai. Pea ko e tui ʻe mahinoʻi lelei pē ʻe he kāinga ko eni ʻoku nau mamata he polokalama. Ko e mahino foki ia kia tautolu kotoa pē, ʻo tatau pē pe ko fē fonua ʻoku tau ʻi ai, mo e meʻa ʻoku mahino pē kia tautolu ko e fakamaauʻanga, ʻoku nau fai tuʻutuʻuni he lao. ʻA ia ko e feituʻu ia ʻoku ʻave ki ai ʻetau lao ke nau fai ai hono fai tuʻutuʻuni. Faʻu mai heʻetau Fale Alea pea ʻave ki heʻetau fakamaauʻanga ke nau fai tuʻutuʻuni. Ko e fakamaauʻanga eni naʻa nau fai tuʻutuʻuni ke halaia e toko fā ko eni. Ko e fakamaauʻanga tatau pē eni ʻoku nau hanga ʻo ʻomai ʻa e tuʻutuʻuni ko eni, ʻoku nau tali kotoa ʻa e toko fā ko eni ke stay e tuʻutuʻuni, ke toloi e tuʻutuʻuni, kae ʻoleva ke fakahoko ʻa ʻenau hopo tangi. Ko e konga eni ʻe taha ʻoku fai ai e fihi holo ʻa e tālanga ko ē ʻoku lolotonga fakahoko he taimi ni mei he kakai. ʻOku pehē ʻe he niʻihi ko e stay ko eni e tuʻutuʻuni, ʻoku tonuhia leva e kau fakafofonga ko eni, kae ʻoleva ke fai ʻenau hopo tangi. Pea pehē leva he niʻihi, ko e stay ko ē tuʻutuʻuni, ʻoku nau halaia, kae ʻoleva ke fai hopo tangi. ʻA ia ʻoku makatuʻunga leva he pehē he niʻihi ko ia, kapau leva ʻoku nau kei toloi, ko e toloi pē tuʻutuʻuni ka ʻoku ʻikai ke kaniseli, ko e toloi pē ʻene talamai ʻoku nau halaia, pea ʻoku ʻikai leva totonu, ʻoku ʻikai leva ke ʻi ai hanau totonu ʻanautolu ke nau kei hoko atu ko e minisitā ʻi he kapineti, kae ʻoleva ke toki talamai ʻe heʻenau tangi, ʻoku nau tonuhia, pea nau foki leva ʻo fai ʻenau minisitā. Ko e kiʻi konga ia ʻoku fai ai e longoaʻa he taimi ni, ko e tuku ke meaʻi pē ʻe Taki. Ko e hā ʻa e anga hoʻo vakai ki ai he kaveinga ko eni, pea ta toki hoko atu ki he kaveinga ʻe taha. ʻOku ou tui au Solo ʻikai ke u lava ʻai ha faʻahinga tali ʻe fiemālie Tonga kotoa ai. Moʻoni lā. Ko e moʻoni fakatāutaha ia, ʻe kei fakatāutaha pē ia, pea ʻi ai pē niʻihi ia te nau tali, ʻikai ke ʻi ai niʻihi ia te nau tali. Kuo ʻosi fai e tali ko eni ʻo fanongo he ʻū tali ʻa e kau palōfesa mo e kau poto. Nau fanongo ʻenau polokalama. Ka ʻoku ou tui au ia, foki pē meʻa kotoa ki hotau ngaahi loto. Ko e palopalema, kapau ʻoku te fehiʻa ki he tama ʻoku ʻalu ki ai ʻa e stay, ʻe kovi pē, ʻe hala pē tuʻutuʻuni fakamaau. Naʻe sai e fakamaau ia he fakahalaiaʻi. ʻOsi meimei lava e māhina mo e ngaahi lau ʻaho, toe hanga pē fakamaau ia ʻo ʻange stay pea kovi leva e fakamaau. Ko e fakamaau, ko ʻetau ʻoange, ʻoku ʻikai, ko hoto loto, kapau ʻoku manga mai e fakamaau ki hoto loto fale pea te toki hohaʻa, pea te ʻita. Kapau leva ko e loto fale pē ʻa e fakamaau, ʻoku tonu ke te ako, ke te tali fiemālie e tuʻutuʻuni ʻa e fakamaau. He naʻe appoint, fakanofo ia ki he fatongia ko ia. Te tatau ai pē ia pe ʻoku favour mai kia kita pe ʻikai, tali ʻe kita ngā pau ke te hanga kita accept, tali ʻe, ko e ʻuhinga taʻetali ia, ke te taʻefai ha meʻa ki ai. Kapau ʻikai ke te loto ki ai, pea te ʻalu ʻo fai ha ngāue fakalao ʻi he founga fakalikolo. Kae kehe ko e ʻalu ko ē ka hangē naʻa ku kiʻi fanongo foki naʻe pehē niʻihi ʻikai ke tali, naʻe tonu ke stay mo lavulavu ia kapau pehē. ʻIlo, ʻa e foʻi meʻa taha ʻoku ou sio teʻeki ke hanga he kakai, teʻeki ke ʻi ai ha taha te ne lave e foʻi meʻa ko eni Solo. Teʻeki ke nau hanga nautolu ʻo fua e mamafa e pāuni ʻo e keisi ko eni ʻoku hoko. Nau hanga nautolu, pea nau fanongo he lea mo e fanongo he matalafo, meʻa e ngaahi lau kehekehe. Te nau lave pē ka fēfē ʻa lavulavu. Ha meʻa naʻa ke sio ko nau ka ngalo eni nautolu naʻa nau fiefia nau ʻave ʻa lavulavu. Ko e meʻa ni ko e ʻuhinga ko ē ki ai. He ʻikai ke tau fua ʻa e capacity ʻa e keisi kotoa pē tatau. Ko lavulavu ia naʻe ʻikai ke stay tapu pē mo lavulavu. Naʻa na ala naua ki he asset ʻa e puleʻanga. Ko e ia naʻe ko Poasite ia, ko mo Sangster. Ko e meʻa pē ia ʻanaua naʻa na ngāueʻaki ʻo tufa atu ʻo na halaia ai. Naʻe ʻikai ke na ʻanaua ia ʻo toʻo mai ha meʻa ha taha, ko e meʻa pē ʻanaua naʻa na ka. Kapau pē ke na pāuni kehekehe. ʻO hangē pē ko, he ʻikai ke tau hanga ʻo tauteaʻi tatau pē. Ka ʻikai ngata ai. Naʻa tau tukuange tau falala ki he kau fakamaau, mo, ʻai pē mo tau falala, mo tau, ʻOua te tau fusifusi loto kāinga Tonga. Tau nofo kiʻi tatali. Tau nofo kiʻi tatali. Sio ange pe ko fē hala ʻoku ʻave kitautolu. Ke tau hoko ko ē ko e kakai lotu, mo e kakai Kalisitiane, ʻoku tonu ke hangamālie hotau loto he tuʻunga kotoa pē. Ka tau kiʻi faifai lelei hifo. Sio ange, ʻoku ʻikai ke pehē ia, ko e kau ko e fakapotopoto taha pē. Ko ia. Ko e fakapotopoto taha pē ke kiʻi tatali. He kapau ʻe tukuange, ko e totongi ko ē ʻo e tokotaha ko ē ʻoku tukuange mo hono sea, pea ka toki ʻalu ʻo tangi ʻo tonuhia, nau tasai, toki compare eni. Hanga leva naua ʻo compare, ʻe nofo ia ʻo ngāue taʻefakavahe, ʻo taʻefakalao. Ngaahi ʻoku halaia, pea ka aʻu atu ʻo toki halaia he tangi tukuange. Kia au Solo, ko hono compare ko ē, ko hono stay mo hono tukuange, kapau ʻe toki tonuhia, ʻoku sai ange pē ʻene stay. He ko hono ʻuhinga, ka toki ʻalu ʻo halaia he tangi pea tukuange, ʻalu. Tau pehē kapau ʻe stay ʻe tukuange, pea toki hopo tangi ʻo toe foki mai, ko e totongi mamahi, ko e totongi ia ko ē ʻoku tau suffer ai. Mamahi he ongoongo. Pea ka na ka toe tukuange atu naua, ʻo e tama ko ia ia, ʻalu ia toe hopo koeʻuhi ʻo nō ke ʻomai ha sēniti ke tauhi ʻaki hono fāmili. Ko e taimi ko ē ʻe totongi ai ko ē puleʻanga e paʻanga nō ko ia, ʻoku ʻikai mo interest ia ai. Ko ia. ʻOku kiʻi mahino ʻeku foʻi ʻuhinga ko ia, ko e totongi mamahi, ʻo ko e totongi ia ko ē ʻoku tonu ke tau avoid. Naʻe ʻikai ha taha naʻe ʻilo ʻoku nau fai hala, he nau fai fili ʻo hua ki loto. Pea ʻoku ʻikai ngata ai. Naʻe ʻosi ʻi ai e meʻa sivi, naʻa nau fua ai ʻo fili Fale Alea, naʻa nau hao mei he ngaahi keisi lalahi. Ko ia. Ko e fanga kiʻi keisi ko ē ki hā, ʻofa mai. ʻOfa mai kāinga Tonga, ʻoua ʻe ke tau hanga fuʻu go extreme ia. Ko ia. Fakalahi, ko e foʻi lea faka-Tonga, ko e fakalahi. Tau tukuange meʻa ke fua ʻi hono pāuni totonu pea take it easy. Ka ʻoua ia ko hangē eni ʻa e kiʻi kilo, ʻa e kiʻi tufa puha moa ia ha tāmate tangata. Ko ia. Ē? ʻOku tonu ke tau react kehekehe. Kapau naʻa ko ha tāmate tangata mo tau Solo, tonu ke tau. Ko e kiʻi puha moa ʻi he fili Fale Alea. Well, tukuange pē, ʻoku mahino pē ʻoku halaia. Ka tukuange ke ʻosi e process. Ia ko ʻeku lau. Ko e process ko e life cycle ko e butterfly. ʻIkai ke toe hano ata. ʻOku ʻi ai e process ʻa e tau fakamaau. Nau ʻalu ki hē, ʻalu hē, ʻalu hē. ʻOku take taimi. Ko ia. Pea ʻoku ʻi ai e ʻuhinga ʻoku ʻalu ai e hopo tangi. ʻOku ʻi ai e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e hopo tangi. ʻOku ʻi ai e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e fakamaau lahi. ʻOku ʻi ai e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e fakamaau polisi. Ko ia. Ko e kātoa e ngaahi fakamaauʻanga ko eni ki he lelei ʻa tautolu. ʻE ʻi ai e taimi te u fiemaʻu ke hopo tangi. He te ke fēfē leva kapau te ke ʻalu hopo tangi naʻa ke fakaangaʻi hopo tangi e tama ko ē. Meʻa ko e mahuʻinga ko ē ke tau faʻa back off ʻo kiʻi taitaimi, ʻo kiʻi sio pē mo, ʻoua ʻe ʻi ai, ko e tufa ko ē, ʻe ʻi ai ʻaho ia, te te hopo tangi ʻe kita. ʻOku ʻikai tau ke iiki, ko e vilo pē māmani ʻe au ʻi. Ka ʻoku ʻi ai pea tukuange ke moʻui, ko e meʻa tau taukapoʻi ko e temokalati ko. Tukuange ke moʻui e ngaahi fakamaauʻanga, ke maluʻi e totonu ʻa e tangata. Ko ia. Ko e totonu ʻa e tangata ko ē, ʻoku fie ʻalu ke maluʻi mai mei hē. Tukuange ʻene faingamālie. He ʻikai ko e ʻuhinga ko e lava ha taʻu, ko e kiʻi māhina pē fia. Ko ia. Au nonga. Moʻoni lahi, moʻoni lahi ʻaupito. Moʻoni lahi ʻaupito e Taki, ʻoku ou tui ko e, ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakakaukau ke ʻomai, ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga lelei ʻa e talanoa ko ē ʻoku ke fai ʻi he polokalama pea ʻoku ʻuhinga ko ʻapongipongi na pē pea ko toe pē kiʻi ʻaho ʻe fiha pea tau Sune, pea fai leva e hopo tangi ʻi Siulai. ʻA ia ko e, ʻikai ke fuʻu mamaʻo ia. Ko e kiʻi hopo tangi pē naʻe fai ʻi Siulai, pea lava leva ke tuʻutuʻuni e fakamaauʻanga. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e kole ko ē ʻoku ke fai ki he kakai. ʻAi pē loto ke lahi melino, hangē ko ē ʻoku ke fakahoko, ka lava ke tau sio lelei pē, tau fononga pē, ko e ngaahi ʻoku vave pē taimi ke mahino e ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku fai he ngaahi mafai pule. Ko e tui mahalo ko e kaveinga eni ʻe taha ʻoku ou loto ke u ʻeke atu. ʻOku ke ʻiloʻi pē foki ko e, ʻi ʻAmelika na ʻoku lahi e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he society kehekehe. Ka ko Tonga ia ʻi he talu e hoko ko eni e meʻa ko eni he ngaahi hopo ko eni mo e fetaʻimahinoʻaki holo mo e hāfua e ngaahi vala ʻo e kakai, kuo aʻu ki he tuʻunga Naʻa mātuʻaki fakalilifu ko e ngaahi kau ai mo e ʻai fana, mo e ʻai tutu, mo e ngaahi meʻa pehē. Pea ʻoku kau ai mo e meʻa ia ko e ʻai ke, ko e taimi ke veuki ʻa e puleʻanga ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai he taimi ni. ʻOku ʻikai ke ʻilo ia pe ko e veuki ko ia ʻoku hohaʻa loto he kapineti, pe ʻoku nau sai pē nautolu, pe ko tuʻa pē ia ʻoku hohaʻa ke fai e veuki. Fēfē hoʻo vakai ki ai, Taki, ʻi he fakakaukau ko ia? Ko e meʻa fakamamahi eni Solo ʻoku hoko he taimi ni. Ko e tau hanga ʻo feingaʻi ha fanga kiʻi moʻoni ʻoku ʻikai ke fuʻu mahuʻinga. Kapau ʻoku ʻai ke veuki e puleʻanga. Kuo ʻosi lele naʻe ʻosi kamata e puleʻanga ko eni, ʻi te ki ai. Ko e veuki e puleʻanga he kiʻi foʻi toko fā. Out of 17. Meimei ko e peseti ʻe fiha, 25? 20? ʻE, te sisi ia, lani ko ia. Foʻi peseti ko ē naʻa nau fai totonu. Naʻa nau, ʻoku lahi ange, ko e tau fua tautau atu ʻa e fuʻu toko 13 ko ē naʻe tonuhia. Mo e ngāue naʻa nau fai. Meʻa ni te tau toe veuki ka toe fili foʻou ka fēfē ai mo ʻenau feilaulau naʻa nau haʻu mo e fāmili mo e meʻa. Ka ko e meʻa ni ʻoku totonu ke tau fakatokangaʻi. Ko e kakai ko ē naʻa nau holi ko ē ke veuki Solo, ko e kakai naʻa nau hū fakakulupu. ʻIkai ke fuʻu ongo e mole ia kia nautolu ē naʻa nau fetokoniʻaki fakakulupu. Ko e fuʻu toko 13 ko ē naʻe ʻi ko ē ʻi loto mo e fuʻu kau tama ko ē, ko ē ʻai ko ē ke ʻuhinga ke veuki mo e meʻa. Ko e majority ʻo nautolu naʻa nau hū fakatāutaha, tauʻatāina. Takitaha ala pē ko hono pōketi, tau ʻai moʻoni. Naʻe fakakulupu, naʻe ʻiloʻi ʻi māmani kotoa e tānaki paʻanga tilila mo e meʻa ko e tokoni ki he kemipeini ʻa e fuʻu kau PATOA. He ʻikai ke fuʻu ongo ia kia nautolu he naʻa nau fakakulupu. Meʻa ni te tau hanga ʻo veuki ʻa e puleʻanga pea ʻikai ngata, naʻe ʻikai ke ʻi ai hanau totonu. Sai, tau sio ange ki he veuki ko ē naʻe hoko he 2017. Veuki ko ē 2017, ʻuhinga ko e palopalema ʻi loto he puleʻanga. Puleʻanga ko ʻAkilisi. Ko e fehālaaki ko ē naʻe hoko ko ē ʻi he 2017, ko e ʻikai ke veuki e puleʻanga pea toe fili, pea toe veuki mo e kapineti. Naʻe ʻikai ke toe ʻomai, ko e foʻi fehālaaki, ki he anga ko ē ʻeku vakai, ko e fehālaaki, ko e anga ko ē ʻeku sio, ko e fehālaaki ʻa e ongo loea, ko ē ʻa e fakataha tokoni ʻa Tēvita Tupou mo Talakeiti. Pea ko naua, pea ʻoku totonu ke pou fiefia ʻa e PATOA he ngāue ʻa Talakeiti ko eni. Ko naua naʻa na hanga ko ē ʻo fai ko ē e foʻi tuʻutuʻuni ko eni ko ē, ʻa ko e ongo loea naʻa na fai ko ē foʻi faleʻi ko ē ke fakahoko ke tukuange pē, ke toe leʻoleʻo pē kapineti ʻa ʻAkilisi, he puleʻanga ko ē naʻe veuki naʻe mahuʻinga e tupunga ʻene puleʻanga. Ko e meʻa ko ē naʻe totonu ko ē ke fai, tukuange nautolu ke tuʻa mai ha interim government ke nau hanga leʻoleʻo ʻa e puleʻanga ʻo ʻAkilisi. ʻOmai ʻa ʻAisea Taumoepeau, Kalaivi. ʻA e fuʻu kau mataotao ko ena ko ʻAisea Taumoepeau, ʻa e fuʻu kau mataotao ʻo e puleʻanga Tuʻivakanō mo Sevele mo meʻa, ʻomai nautolu ke nau leʻoleʻo. Ka sio ki he monūʻiaʻanga ʻa e PATOA. ʻIkai ke hanga he ongo loea ko ena ko e fakataha tokoni ʻa Tupou mo Talakeiti ʻo fokotuʻu ha foʻi, ha puleʻanga interim ka na hanga pē na fokotuʻu pē ke hā. Ke leʻoleʻo pē ʻa ʻAkilisi he puleʻanga pē ko ē naʻe ʻuhinga ai ʻa hono veuki e puleʻanga. Pea naʻa nau ʻouna ai pē nautolu e hā, ʻa e letiō, mo e telecommunication, lele ai mo ʻenau kemipeini, he tukuhau, mo e hā fua, mo e hā fua. Naʻe totonu ke fiefia ai taimi mo nau ngaohi ʻa Talakeiti hangē ha hā. ʻAi pē kiʻi meʻa lau ai pē kovi ʻa Talakeiti. Ē? Naʻe lava ai ʻenau kau fakafofonga pea toe hiki mo ʻenau majority, he naʻa nau fakaʻaongaʻi ʻa e meʻa ko eni ko e puleʻanga ke fai ʻaki ʻenau kemipeini mo e meʻa. Fēfē puleʻanga ko eni. Ko e ʻai ke tau hanga veuki, teʻeki ai hanau kamataʻanga, teʻeki ai nau kamata, ko ʻenau toki kamata pē eni pea veuki. Ka hili ange ʻoku nau kei tuʻu faitotonu, teʻeki ai ha foʻi ngāue ʻe taha ʻa e puleʻanga ke makatuʻunga mei ai hono tukuange. He ko ʻetau ʻai hangatonu, ko nautolu ʻoku nau fili ko ē ke fai e foʻi teu ki ko eni. Ko e ʻuhinga ke toe fili, ke toe kumi hanau faingamālie, ka nau toe reform, haʻu foʻou, hala ia. Fuʻu taʻe fuʻu siokita ia. Fuʻu mālohi ʻa e ʻoho mai ia ko e kumi meʻa. Taau ia ʻoku fakapuliki ʻo pehē ko e kumi fakamaau totonu. Fēfē leva fakamaau totonu e foʻi taha tolu ko ē. Kapau ʻoku mou kumi ʻo mou fakamaau totonu ʻo hala ia foʻi toko fā ko ē. Te mou meʻa ni, te mou kumi ʻo mou fakamaau totonu ke tanumia e fuʻu foʻi toko taha tolu ko ē. Hala ia. Mou hanga moutolu ʻo toe tanu e fakamaau totonu, ʻa e fuʻu foʻi taha tolu, naʻa nau hū mole, ʻa e fuʻu foʻi toko taha tolu, naʻa nau hū lelei pē ki Fale Alea. ʻOku ou tui pē Solo mahalo naʻa ku ʻi ai ha kiʻi lave atu ai he foʻi tafaʻaki ko ia. Ko ʻetau talanoa foki he ngaahi ʻaho ni, ʻe Takulesi ʻoku mālie, ʻe taimi ko ē ʻoku tau talanoa ʻuhinga ai, pea ʻoku kole foki he tokolahi ke tuku e kē mo e tausino ka tau talanoa ʻuhinga, ko ʻetau talanoa ʻuhinga ʻe te tau mahino. ʻOku ou talanoa ʻuhinga ni pea ʻo mai he ʻaho ni, ʻa ia foki ʻoku ke fehuʻi foki. Ko e totonu e toko fā ko ē, pe ko e fiha. ʻA e totonu eni ʻa e kau tama naʻa nau fai fakaʻilo, ke nau fai fakaʻilo. Ka fēfē leva totonu ia ʻa e toko taha tolu ko ē, ʻoku ʻai ke kapau ʻe veteki, ʻoku ʻi fē leva totonu e toko taha tolu ko ē, ʻoku ʻuhinga, ʻoku ʻi ai, ko e fehuʻi ʻoku lōsika ʻa e faʻahinga fehuʻi pehē. ʻE te u kiʻi kapau pehē, ʻoku fuʻu mahino mai ʻa e hala ia ka fakadikitatoʻi. ʻOku teʻeki ke, ʻoku hangē pē ko eni Solo, ko e ʻū keisi eni, pehē mai fakamaau. Ko ho ngaahi moʻua, ko e ngaahi pōpula he taʻu ʻe fitu. Ko ia. Toloi he taʻu ʻe ua. ʻI loto he taʻu ʻe ua ka toe maʻu koe ʻoku ke ala ka te u lau atu e tautea ko ʻoku, ʻoku keisi fakamuimui ko eni. Ko ngaahi pōpula taʻu ʻe fitu, ʻe nima ki he fitu, ka ʻi loto he taʻu ʻe nima ki he fitu, ʻe ʻoatu e foʻi taʻu ʻe toloi he taʻu ʻe ua. ʻA ia ko e foʻi taʻu ʻe ua ko ia ka toki fai ha kovi ai. Ko ia. Te toki ʻomai leva e foʻi tautea ko ē. Sai, ko e meʻa pē fakamaau. ʻOku tuʻu hala ia. ʻE lava pē ʻo tonuhia, lava hala ia. Ko ʻeku tali, tau kiʻi tatali pē. He kapau ʻe hala ia, ʻe ʻomai pē ʻo mahino ʻuhinga ʻoku hala ia. Kapau ʻe mai ʻo tonuhia, ʻe ʻomai pē ʻo mahino ʻoku tau ako ke tau maʻu, ke ngali ʻoku tau ako tau maʻu e maama. Feʻunga ke tau hū ʻaki. Ko ia. ʻE Takulesi, ko e ngaahi ko ʻeta taimi, ʻoku ou tui ʻikai ke ta toe aʻu ki he kaveinga, ki ha toe kaveinga ʻe taha ʻe lava ke fakakaukau ke ta hoko ki ai. Ka ko e kupu fitufitu, ko e kupu siʻi ua, ko e ʻetau konisitūtone. ʻOku, ko e ngofua ia ki he tuʻi ke ne veteki e Fale Alea, ʻi ha taimi pē ʻo fakatatau pē mo hono finangalo. Ko e kiʻi tala mai ia ke ʻalu atu ha taha tala ki ai ha meʻa, pe ko e fai, ko e mafai ia ko e prerogative power ia e tuʻi, ke ne fai pē ia, ka ne pehē ke ne veteki e Fale Alea, pea te ne veteki pē ʻe ia. Naʻa ne ʻosi fakahoko ʻa e meʻa ko ia ʻi he, hangē ko ʻena talanoa ki ai 2017. ʻOku ke pehē ʻi he tuʻu ko eni, neongo ai pe ko e hā e longoaʻa ʻa e vālau ʻi tuʻa, ka ʻoku ʻikai ke lava ha taha ia hano mafai ke fai veteki, ko e tuʻi pē ia ʻe taha te ne lava fai veteki. Ko e fehuʻi ʻaku ia ke ta fakaʻosi ʻaki ʻeta polokalama he ʻaho ni. ʻOku ke, ʻi he anga hoʻo fakakaukau hoʻo vakai ki ai, ʻoku ke pehē ʻe toe hanga he tuʻi ʻo veteki, ʻoku ʻi ai ha faingamālie ke toe veteki he tuʻi e Fale Alea, pe ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu ʻuhinga lelei ia he taimi ni, he ʻoku ngāue pē lao ia mo e fakamaauʻanga. ʻIkai ke u tui au Solo tonu, pe ʻe ala mai e tuʻi ʻEne ʻAfio tapu pē mo ia. Ko ia. Fai ha tuʻutuʻuni ke veteki ʻa. Kia au ia, ʻoku ʻoange ʻe ʻEne ʻAfio ha faingamālie ke fakapele he kau taki naʻe fili he kakai. Ko e meʻa naʻa tau vili ki ai. Ko ia. Ko e meʻa naʻa tau vili ki ai, kiʻi tuku ange ʻEne ʻAfio ke tau sio ange, he meʻa naʻa tau vili ki ai, ke tau fili ʻetau palēmia, mo e hā. Ka ko eni ʻoku tau fehangahangai mo kinautolu. Ko ia. ʻOku ʻikai ke u tui, pea ʻoku ʻikai ke u tui au kuo tō ʻa Tonga ki ha fuʻu palakū, fau fēfē, ko e kiʻi ngalulu pē eni ia, ko e kiʻi tau hopo ko ē, ʻilo ko e lau e kau pālangi pē, don't sweat in the small stuff. Ko ia. Tau fuʻu sweat tautolu e faki, iiki. Kapau naʻe pehē, hoko e faki hopo ko eni ke ne hanga paralyze ai paʻanga hū mai ʻa e fonua, paralyze ai mo e ako ʻa e fonua, paralyze ai mo e ngaahi faʻahi. Pea ʻoku tonu leva ke shutdown foki lalo. Ei, Solo, ʻoku nōmolo pē ʻū meʻa ko ena he fonua kotoa pē. Kapau leva ʻoku toki corrupt, mahino mai corrupt ai, ē? Ka ko e meʻa ʻoku mālie ʻoku fanga ki ʻakai Solo. Hono tukuakiʻi e sisitemi. Tala ai pē ko e sisitemi. Ko e au Solo ʻoku sai pē sisitemi. Fakalahi e sisitemi e fonua. Te tau sio ki he anga ko eni, ko e meʻalele. Naʻe kamata mai meʻalele ia, ko e foʻi ignition system pē, fuel system, starting system, braking system, foʻi fā pē ia pē fia, ʻosi ko ia moʻui lele meʻalele. Toki ʻeti meʻa ʻea, ko e hā fua, ko e kalasi kehekehe sisitemi, ē? Ko e haʻu mo e ignition ni ke ʻo te fakarimotolo. Kia au ʻoku sio ko ē ki Tonga, ko ʻetau sisitemi ko ē ʻoku vaivai ʻi Tonga, ʻa e law enforcement. Hangē ko eni, ko ʻAmelika ni, ʻoku ʻi ai e polisi, ʻoku ʻi ai e sheriff, ʻoku ʻi ai e FBI, ʻoku ʻi ai e CIA, ʻoku ʻi ai mo e kau māsolo. Fakalelevolo ʻo fakatuʻunga, ko Tonga ko ʻetau kiʻi kau, ko ʻetau law enforcement ni ko ʻetau kiʻi kau polisi pē. Hū pē mei lau, pe ʻosi graduate high school ē pe ʻikai hū. Taimi ko ē ʻoku tō hake ai ka tangata poto ia ko ē ʻo ngāue puleʻanga pea fai hala. Heʻikai ke lava he ʻatamai ia ʻa e polisi ko ē, ko e peacemaker pē ia ke puke, ke fuku mo e hā. Tohi tikite hala puleʻanga. Ko e taimi pē ke fokotuʻu tapu pē mo ʻetau kau polisi. Ko e taimi pē ke fokotuʻu ha toe foʻi law enforcement ʻe taha ʻoku toe levolo hake ki ʻolunga, ke patō mālie mo e taimi ʻoku fai hala mai kau ngāue fakapuleʻanga. Tau sio ki ʻAmelika ni, ko e kau enforcement, law enforcement, ko e kau sōtia, ʻoku toe ʻi ai pē mo ʻenau kau polisi, sōtia pē ʻi loto ke maluʻi, ke enforce e loa. He ko hono moʻoni Solo, ʻe te tau ki fē ʻetau faʻu e lao. Te tau faʻu e lao tau ki fē, ka ʻikai ke ʻi ai ha kakai ke nau enforce e lao. Heʻikai ke lava ia. Hangē pē Solo ka ke faʻu ha lao ho fāmili. Faʻu e lao e faʻu tamaiki. ʻA, pongipongi he fiha, mohe he fiha, ʻalu he fiha. Ka ʻikai ke ke hanga koe ʻo enforce ia. Mate pē lao ia. ʻOku tui ko ē ki Tonga Solo, ʻoku tonu ke fokotuʻu ʻa e mo e hangē, ʻa e meʻa ko eni ko ē naʻe fiemaʻu ke fokotuʻu e kōmiti tauʻi e faihala. Ke nau nofo siofi ʻa e poate, ʻa foʻi toko fiha, kau tama, ka ʻai mo ʻenau vāhenga. No, it's a cost ʻo meʻa, ka ʻoku toe lahi ange manatuʻi ke maumauʻi e lao, ʻoku toe lahi ange paʻanga ʻoku mole maumauʻi e lao, mo hono fokotuʻutuʻu ko ē ke maluʻi e lao. Ko hono nounou ia. ʻOku lahi ange paʻanga ko ē he taimi ʻoku lahi ange maumau lao, he paʻanga ko ē ʻoku fokotuʻu ko ē ke maluʻi e lao. ʻA e foʻi toko 25 pe toko fiha ke nau nofo maluʻi e poate ko ē, poate ʻuhila, poate vai. Pea siʻisiʻi leva ai ʻetau longoaʻa. Ko ʻenau sio ko e fuʻu kau polisi pē. Kau CIA, ʻoku ʻi ai ʻenau lao, ʻoku ʻi ai ʻenau ngofua ke nau ō interview, interrogate. He ʻoku pehē ni Solo ʻete fetakai holo. Ko ʻete fetakai ko ē foki kau polisi kai ko ʻoku fakaoli ʻa ka kita. ʻOku ʻalu pē ko ē ʻete levolo, ʻete faihia ki ʻolunga, ʻo vale pē ʻoku homo mai ha fuʻu tama CIA, pe ko ha fuʻu tama FBI, ʻoku kiʻi fepaki mo ia, ʻoku te ongoʻi ʻoku te kiʻi ngalu kotolu, ē? Ko ia. Pehē leva mo ʻetau meʻa ko eni ko ē ʻi Tonga. ʻOku tonu ke fokotuʻu ha foʻi faʻahi kōmiti tauʻi e faihala, pe ʻikai ko e meʻa, ʻai pē ia fakamafai fakapolisi, fakatotolo. Nau ngāue, ʻo vale pē ke nau sio, foʻi toko fiha ke nau siofi foʻi poate ko ē, siofi ʻauafu, siofi. Ke nau ʻilo pē ko ha foʻi faihala he. Tuku ange pē ʻetau kau polisi nōmolo nautolu ke tau lele holo tanga tuku ʻi kolo, mo e meʻa, puke mai kau kona, mo e kau hā. He ko hono moʻoni, ʻikai ke nau lava nautolu. Tuʻa kau tama ko ē ke nau nofo nautolu ʻi ʻolunga mo ʻenau ngaahi mafai mo e poto fakaako naʻa nau maʻu. Pea ʻave ʻo train nautolu. Ka ko tānaki ia ko ē ki he puleʻanga. Ka ʻikai ke fakamālohia ʻetau faʻahi law enforcement ia tautolu. Ko e everlasting longoaʻa ia te tau fou ai tautolu ia. Ē? Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kakai ʻe nofo siofi, ko e te fakatātā kātaki pē, ka kiʻi ʻofa ta taimi, saosi ke kau sponsor mo nau toe ui mai ia. Fakaʻofoʻofa. Ko e toki fakatātā pē ki he machine force. Ko ia. ʻOku ʻi ai e uaea ke ne supply mai mālohi mo e mafai. Ko e meʻa ko ē, ʻa e mafai ko ia ʻoku ne hanga fakamafaiʻi e foʻi, vilo he foʻi moto. Tau pehē ko e foʻi moto ko e kau loa meika ia. Ka ʻikai ke ʻi ai ha foʻi meʻa ʻi loto ke vilo he, ke ne hanga vilo he mīsini ʻo toʻo e ʻuli, he ʻikai pē maʻa e fō. Ko e leva fuʻu meʻa tā. Ko e meʻa tā, ko e fuʻu kau law enforcement ia. Ē? Nui ke fō ʻuli ʻo maʻa. Tatau tofu pē mo e puleʻanga. ʻOsi ʻi ai e foʻi supply ia mai ʻetau paoa mafai. ʻOsi ʻi ai mo e foʻi moto ia faʻu lao. Ka ʻoku vaivai ʻetau meʻa tā ʻi ʻolunga, he ʻikai maʻa e fō ia, he ʻikai maʻa e fonua ia, Solo. ʻOku ou tui pē ʻoku ou ʻalu ki tokoni atu ki heʻeta polokalama, ko ia. Mahino ʻaupito, mahino ʻaupito e taki ʻa e fakakaukau ʻoku ke ʻomai. Ko e ʻuhinga te ta toe hoko atu pē ʻi ha ngaahi kaveinga ko eni kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi fehuʻi ʻe ʻomai ʻe he kakai ko eni ʻoku nau kau mai he polokalama ʻi he ʻaho ni, te toki feinga ke hoko, ke ʻoatu pē ngaahi fehuʻi ko ia ke ta toki hoko atu ai ʻi heʻeta polokalama ko ia ka hoko mai. Te u ʻoatu pē ke fakamāʻopoʻopo mai kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke loto ke fakaʻosi ʻaki e polokalama. ʻOku ou kole fakamolemole pē heni pea u fai atu ʻoku ka ngaahi hingoa naʻa ku ʻohake mo e ngaahi tafaʻaki. Ka ʻoku ou fakaʻamu ange pē kāinga Tonga ke tau, ʻoku kei piki pē ke tau tuʻu pē hotau tukufakaholo. Hohaʻa ange pē ʻoku loto ke ʻoua naʻa hanga ha ngaahi liliu fakapolitikale ʻo liliu hotau ʻulungaanga. Ko e liliu fakapolitikale ko ʻene meʻa pē ʻoku fai ko e liliu ʻulungaanga ke ne hanga ʻo liliu ʻeta ʻekonōmika. Hangē ko e ngaahi talaʻofa ʻoku nau fai. ʻOku tau tuʻu pē heʻetau Tonga. Pau te tau sio mai ki muli ni, tokolahi ʻetau kakai Tonga ʻoku ō mai ki muli ni, ʻikai ke ʻosi lelei ako, ʻomi pē nautolu moʻui heni ko e ʻuhinga ko ʻenau Tonga. Ke ui pē loto Tonga, mo e mota Tonga, ko e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Tokolahi e kau poto e fonua ko eni, nau tātā koto pē nautolu ʻi lalo freeway. Kau toketā, ngaahi mole ʻOtua. Meiate kinautolu. Ka mole hotau Tonga, ko e mole hotau ʻOtua. He ʻikai leva ke tau toe maʻu tautolu e tāpuaki ʻoku tau maʻu ki he ngaahi fonua muli ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻoku ou kole fakamolemole kiate kimoutolu. ʻOatu eni fakamālō ki he kau sponsor. Ka tau toki sio he hili e uike kahaʻu. Mo tau toki kole ke fokotuʻu ʻe moutolu e melino kāinga Tonga. Ko e melino, ko e foʻi mālohi fakaʻotua ia ʻoku ʻomai kiate kitautolu ke tau tauʻi ʻaki ʻetau moʻui ha meʻa pē. Ko e folofola fakamuimui ia ʻa e ʻEiki ki heʻene kau ʻaposetolo, ke ʻiate kimoutolu ʻa ʻeku melino. Kapau he ʻikai ke ʻiate kitautolu ʻa e melino ka ʻa e ʻEiki, ka ʻoku ʻiate kitautolu e poto fakaʻatamai mo fakaetangata, he ʻikai pē te tau lava ʻe tautolu ʻo fokotuʻu ʻetau moʻui ki he tuʻunga totonu ʻoku tonu ke ʻi ai. Kapau ʻe tau fokotuʻu e melino ʻa e ʻEiki ki heʻetau moʻui, ʻe hanga ʻe he melino ko eni ʻo fokotuʻu kitautolu ha tafaʻaki pē moʻui ko eni. ʻOku ou ʻofa lahi, ʻoku ou meimei kelesi au he meʻa pē au ka malanga. ʻOfa Solo. ʻOfa atu mamata. ʻOku ou kole fakamolemole Solo, ʻoku ou faʻu ko eni te hū mai mo e kau kapekape ko ho fale ʻo. ʻOfa atu Douglas, ʻoku fakamālō atu he polokalama ʻaho ni. Fakafiefia e fakatalanoa kiate koe, pea ʻoku fakamāfana e polokalama he fakatalanoa ʻoku fai. Fakamālō lahi atu ki heʻetau kau sponsor ko ia ʻoku nau loto lelei ke fakahoko e polokalama, Tonga pē ʻa Tonga, ke Tonga pē ʻa Tonga. Pea ʻoku ou tui ta toki hangē ko ia ʻoku ke talanoa ki ai, ta toki felōngoaki he polokalama, hili ha uike mei heni, ta toe foki mai pē ʻi he taimi tatau pē ke hoko atu ʻetau polokalama. Ko e polokalama hoko mai heni, kāinga, ko e toe mahalo miniti ʻe 45 mei heni hoko ʻa e 3 ʻa Nuʻusila ni, ʻe fakahoko ai e polokalama Fatufonua Foʻou pea mo Piveni Piukala. Fakamālō lahi atu hoʻomou kau mai, pea mo mou talanoa mai ʻi loto ni. Ka tau toki Ko ia. Hangē pē ko ē ʻoku fakahā he polokalama ko eni, taki ke ʻai pē loto ke melino. Ko e meʻa mahuʻinga ia te tau mātuku ʻaki mo ʻetau polokalama he ʻaho ni, ka mou meʻa ā tau toki felōngoaki. ʻIo. Mālō.